Hátottún sú ói giyói, yátoba honókkan hádot óiye, muckil óiye, étolla bóli híba lami aiccé, fisottún uggúa manúic tulí diyé. Tóile íbattú hondilla gorí nomazgán fora foribó? Ki imam sábor foijjé de kerat yían tulóti fori zaibó? Yátoba náki بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yían to añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye de, uggúa imam sábottún zorof lahek óiye, honó uzor lahek óiye, íbattún honó uggúa naayeb hólifa bana forer, muktodi ókkolor bútottún. Hádes lahek óiye dóro, otóba arekkán honó, yían fecák goráni aiccé, yían faihána goráni aiccé, íbattú hólifa bana forer, imamor zagat eri. Toi naayeb uggúa banaiyóre zette giyé goi, ei naayebe nomaz keéngorí adai goríbo, yían óilde báiyor sual. Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Hádis wadeh, hádis sahih, Cékhaine hádis ibáre rowayat goijjé. Muttafaq alaih hádis. صلوا كما رأيتموني أصلي. Hádis towil, lamba. Ek sahabi nomaz foijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, صل فإنك لم تصل. Tui nomaz no foros, nomaz abar for. Duibar tinbar louthaiye, abar aní aiyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallame nomaz keéngorí fore yían deháiye, dehái di baade hoódde ki, صلوا كما رأيتموني أصلي. Hádis wadeh. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, añí zendilla gorí nomaz foijjí, tuáñra engorí nomaz foro. Toiyib. Hádis ibáre muúntu rakó, ibáre foórai no félaiyó. Ibáre istidlal goríyore hádis ibár rocnittún wadeh foriskar. Ehón imam muktadi duní zonor mikká kétab hádis ibá. Ibá imam óilok, ibá muktadi óilok. Imame zeéngorí nomaz foribó, muktadiye foribó de na. Óde óde tosbih asé, imame de asé rukut gile tosbih forer, muktadiye foribó. Endilla sujudat gile imame tosbih forer, سبحان ربي الأعلى hoór, muktadiye سبحان ربي الأعلى foribó, dekó na? Ere bec komon na? No to. Ehón báiyottún fes fori giyé de, imam sábe kerat uggúa dóijje dóro. Saidde muktadi zibár hólifa banai, ibáttu kerat ibá no aiyér. Ehón kerat zette no aiyér, tóile emotta hólifa banai de ibáttu kerat ibá no aile imame kerat zibá foijjé hámaha ibá zodi fora foredde óile doromor fesad fori giyé de masala. Etolla añí acá gorir honó ahle elom من الأولين والآخرين إلى الآخرين، متقدمين إلى متأخرين. Honó ulama ókkole ektelaf no gore, masala yíanor mazé imame ze manúiccúare hólifa banaibó, naayeb banaibó, íbattún imame kerat zibá foijjé, íba foron zorurot nái. E naayeb zibá, zibáttu ziyántu asán lage. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن, Kuran Córif hoódde. Toi ziyántu íbattú aiyé, yíantu foribó de. Imame foijjé de íba foron zorurot no. Ar zibá foitté foitté hoddúr foijjé, tar baade asé, hólifa banaiyé. Yíantu hoití foro, yíantu hoití céc goron, hótom goron, yíano zorurot no. One zette naayeb banaiyé, yátoba foila rakatot, otóba dusra rakatot. Tóile hárat honó osubida nái, one dusra rakator mazé onottú ziyántu óiye, yíantu sura uggúa muktasar gorí foro. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Zodi muktadittú zodi imame foijjé de kerat ibá aile, alhamdulillah, فبها، نور على نور. وأما سورة الفاتحة, Suratul Fatiha no aiyé de endilla honó manúic asé? Suratul Fatiha no zane de, no aiyé de endilla honó manúic asé? Óde nái ze. Tóile aham jinis óilde ki nomazor mazé Suratul Fatiha. Suratul Fatiha rukun. Tóile imame Suratul Fatiha oddók foijjé, tar baade holifa banaiyé. Yar baade óite muktodiye kammil goríbo, fura goríbo. Suratul Fatiha to muktodittú aiyé. Suratul Fatiha no aiyé de hono manúic asé niki musolli ókkolor bútore? Halas, tuñí Suratul Fatiha fori sójdat zo, rukut zo, hono osubida nai. Ar uggwá sura milan nan zorurot uddá no. Kiyólla ar uggwá sura milan ibá sunnot. Sunnotor gijjé dile hono osubida nai. Bas imam ókkolor nozdik wajib koi dile hono haraj nai. Kintu masala ikhtilaf, khilafiya. Hone kiyá Suratul Fatiha fori zodi ebbe sair rakatot nomaz foijjé dile nomaz sóhi ói zaibo goi. Kiyal goijjó né hotá? Zodi búle otoba jehalatan oinno uggwá sura mila fore de íba zodi hone kiyá búle no fore dóro, otoba íte no zane, jahel, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik uddá jaiz ói zaibo goi. Imam Abu Hanifa rahmatullah wajib koi dile na, domme sura, íbar nozdik uddá jaiz ói zaibo goi. Kiyá hobar né? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Rufi'a an ummatil khata'u wan nisyan." Hatta ki nomazor maze foijjonto wajib torok goille uddá. Íba ahératot sójida sóhu dibo de osubida ki asé? Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik nomaz sóhi zaibo. Sahwan, no zaniyóre, goltir sáte, hono zodi nomazor maze bec kom goille uddá, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik uddá sóhi zaibo nomaz. Ete to jumhur ulamar nozdik Suratul Fatiha dara kafi. Etolla one zodi imam sábe kerat ziba cúru goijjé íba aile alhamdulillah, no aile hono osubida nai, onottu ziyántu mone yántu fori fariba. Hámaha imam foijjé de foron zorurot no. Ar zeddur foijjé yántu íte cúru céc goron yáno zorurot no. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.